Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Орто Халыма улууһугар сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии салҕанар. Дьону быстах кэмҥэ олохтуур пууннар бэлэм тураллар. Бородуукта иһэр уу саппааһа эмиэ бэлэмнэннэ. Ыам ыйын бастакы күннэрэ Сунтаардарга күүрүүлээх үлэнэн уонна сомоҕолоһуу тыыннаах саҕаланнылар. Бу туһунан сюжеты көрүөхпүт. Олимпиада үс төгүллээх чемпиона Бувайсар Сайтиев сырдык кэриэһигэр Грознайга ыытыллыбыт Арассыыйа первенствотигэр Саха сирин доҕосторо биир кыһыл көмүс уонна икки боруонса мэтээли ыллылар. Өлүөнэ өрүс орто сүүрүгэр уу таһыма үрдүүр, муус хараарыыта бэлиэтэнэр. Күн бүгүн көмүөл мууһа Иркутскай уобалаһын Жигалова сэлиэнньэтин алын өттүгэр баар. Өлүөхүмэ оройуонун Солянкатыттан Дьокуускай таһынааҕы Табаҕа сэлиэнньэтигэр диэри уу таһыма биир суукка 18-37 сантиметр үрдээбит. Көмүөл мууһа Саха сирин кыраныыссатыгар ыам ыйын ахсыс күнүгэр кэлиэ диэн сабаҕалыыллар. Ленскэйгэ ыам ыйын 12 күнүгэр, Дьокуускайга ыам ыйын 17 күнүгэр былырыыҥҥыттан үс күн хойутуо дииллэр. Алдан, Амма уонна Бүлүү өрүстэр муустарын барыыта ыам ыйын бастакы уонна иккис декадатын бүтүүтэ күүтүллэр. Эрэгийиэн хотугу уонна хотугулуу-илин өттүгэр муус устара ыам ыйын үһүс декадатыгар, бэс ыйын саҕатыгар күүтүллэр. Оттон Орто Халыма улууһугар сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии салҕанар, ол курдук быыһыыр, көрдүүр этэрээт байыастара итиэннэ тустаах тэрилтэлэр команднай штабной үөрэхтэри аастылар. Манна куорат аннынан итиэннэ харыы тахсыан сөптөөх Лобуйа, Банскай уонна Заборцево учаастактарынан мууһу кэбирэтии үлэтэ ыытылынна. Онтон оройуоҥҥа быйыл хаар нуорманы таһынан балтараа төгүл элбэх диэн гидрометео сулууспата иһитиннэрэр. Онон олохтоохторго сэрэтэр, өйдөтөр үлэ ыытыллар. Куорат иһигэр уопсай уулар кутталлаах сиригэр 300 киһи олорор, онуоха быстах кэмҥэ олорор пууннар бэлэм тураллар, бородуукта иһэр уу саппааһа толору бэлэм. Орто Халыма куоратыгар үс ПВР бар. Спорткомплекс Родина, музыкальная школа уонна клуб. Уопсайа 95 киһи. Элбэх уу кэлэр түгэнигэр эрдэттэн иһин биир дьону барытын сэрэтэн, ким аймахтаах аймахтары оттон олох аймахтары оһох дьоннору туохха ПВРга киирэллэр именно ол чыыс буоллаҕына. Куорат туолаттыгар буллаҕына намыһах сиригэр даамбалаахпыт. Эттэ үс 70 метр уһуннаах ол даамбабытыттан 14 метр буоллаҕына тутар кыахтаах. Алдьаммыт сирэ баар буоллаҕына ханна эрэ түспүт сирэ дуу туох эрэ баар буоллаҕына эрдэттэн көрөн бүтэр умуннуктаахпыт. А так күһүн хаар түүнүнэ көрбүппүт барыта үчүгэй этэ. Сонуну салгыыбын үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыалга кэлин босуобуйаны дьиэ кэргэн сыллааҕы дохуода тиийинэн олоруу алын кээмэйин уон бырыһын куоһарар да буоллаҕына төлүүр туһунан сокуоҥҥа уларыйыы бу ыйтан күүһүгэр киириэ. Маныаха социальнай пуонда быйыл элбэх оҕолоох ыалга аккаастаабыт сайабылыанньаларын хаттаан көрөн, условия тахсыһар буоллаҕына төлөбүрү ыытан саҕалыа. Ол кээмэйэ хас биирдии оҕоҕо тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн биэһин бырыһыаныгар тэҥ. Онон быйыл биир кэлим босуобуйаны ылар элбэх оҕолоох ыал ахсаана үксүө диэн этэллэр. Саха сиригэр быйыл биэс орто анал үөрэх тэрилтэтин уопсай дьиэлэрин президент Владимир Путин көҕүлээбит ыччат уонна оҕо аймах диэн национальнай барыл иһинэн саҥардыахтара. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы педагогика коллеһыгар профессионалитет барылга хапсан, устудьуоннар олорор куорпустарын аныгылыы тупсаҕай гына өрөмүөннээн эрэллэр. Уопсай дьиэ биэс этээстээх, 305 миэстэлээх, 1974 сыллааҕы урукку бырайыагынан тутуллубут. Ол иһин бастакы этээскэ эрэ суунар-тараанар сирдээҕэ, Ону хас биирдии этээскэ дууштанар хоһоҥоруохтара, ону таһынан ититэр турбалары, канализацияны, уоту-күөһү уларытыахтара, көрүдүөрдэр, итиэннэ хостор эркиннэрин эспиэйдиэхтэрэ, муостатын саҥардыахтара. Ону бэдэрээттэспит тэрилтэ биригээдэлэрэ 70 мөлүйүөн суумаҕа оҥорон, атырдьах ыйын онус күнүгэр бүтэриэхтээхтэр. О ресурс диэн кыайбыта. Пока билигин аҕыс киһи үлэлии сылдьар. Бу демонтаж көтүрүү үлэтин бүтэрдилэр, пожарнай системаны барытын антитеррору көтүрдүлэр. Билигин плитканы көтүрэннэр уже саҥаттан ууран эрэллэр. Түннүктэри уларытабыт, ититэр системаны уларытабыт, олорор хостору барытын ремоннуубут, эбии душтар оҥоһуллаллар. Ыам ыйын бастакы күннэрэ Сунтаардарга күүрүүлээх үлэнэн уонна сомоҕолоһуу тыыннаах саҕаланнылар. Нэһилиэк иһигэр ыытыллар үгэс буолбут хомунуу, ыраастаныы үлэлэрин сэргэ бу сырыыга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр күүс-көмө буолууга улахан болҕомто уурулунна. Гимназия үөрэнээччилэрэ уонна үлэһиттэрэ бу күннэргэ туора турбатылар. Кинилэр байыаннай дьайыыга сылдьар буойун төрөппүттэригэр тиэргэн иһинээҕи ыарахан үлэни үмүрүтэн, оттук маһы хайытан туруоран биэрдилэр. Эдэр илии эрчимнээх үлэ түмүгэр кылгас кэм иһигэр ыал маһа саһааннанан кыстыкка бэлэм буолла. Гимназия үөрэммит уолбут Фоминан Дирен диэн уол дьонугар кэлэммит бу субботник түһүйдүбүт түөрдүөнчэ буолан гимназияттан. А так Андрей буолан гимназия үөрэммитэ. Ону бу төрөппүттэри бу кыһыннары буоллун мастарын хайытан биэрэбит. Онно күүс-көмө буола сатыыбыт кыалларынан. Оҕолор Аҕа дойду көмүскэлигэр сылдьар биир дойдулаахтарынан ис сүрэхтэн киэн тутталлар. Онон туһаны аҕалар күүс-көмө буолар туһугар мэлдьи көмөҕө кэлэргэ бэлэмнэр. Биһиги гимназия оскуолата бачча элбэх буоламмыт, хайыыбыт аҕыйах чаас иһигэр бачча элбэҕи оҥордубут, көрөргүт курдук. Уонна уолаттар этэҥҥэ эргиллэн кэллиннэр. Биһиги бу хаастаах дьоннорго көмөлөһө кэлэрбит туһалаах игин наһаа көмөлөһөр кинилэргэ кинилэр таһаллар игин ыарахан бу ол иһин биһиги кэлэрбит үчүгэй. Бу үтүө дьыаланы улуус дьаһалтатын үлэһиттэрэ өссө кэҥэтэн биэрдилэр. Барыта 62 эр дьон мустан байыаннай сулууспалаахтар дьиэ кэргэттэригэр оттук маһын бэлэмнээтилэр. Биир күн иһигэр сомоҕолоһон уопсайа 13 ыалга мас тиэйэн биэрдилэр. Дьаһалта үлэһиттэрэ, отдел, управление үлэһиттэрэ, так уонна бу техниканнан колледжтар көмөлөстүлэр, эрээстэр көмөлөстүлэр, лицейдер көмөлөстүлэр, уонна авиалесохраналар көмөлөстүлэр. Так уонна манна 62 киһи уопсайа. Эрбэрдэ таххан үлэлиһиддэр. Так уонна айылҕаны кытта алтыһан, үлэ бырааһынньыгын өрө тута сылдьар үчүгэй дьикти. Маны тэҥэ ыраастаныы, хомунуу үлэтэ эмиэ күүскэ бара турар. Оттон дьэ бу эһиги көрөргүтүгэр бу улахан техниканнан суолу көннөрүү үлэтэ эмиэ күүскэ барар. Бу курдук оттон дьон күүһэ сомоҕолоһууга. Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Анаабырга Үрүҥ Хайа Долгааннар нэһилиэктэригэр үлэ эйэ маай бырааһынньыгар уопсай сүбэнэн нэһилиэк тэрилтэлэрэ ыччаттара түмсэн субуотунньукка таҕыстылар. Маай бырааһынньыктарын күргүөмнээхтик үлэнэн көрүстүлэр. Ол курдук бу субуотунньук нэһилиэк кыаммат араҥатыгар аҕам саастаахтарга, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр муус ылан хаһааналларыгар уһун буурҕа кэннэ мунньуллубут дьиэ үрдүнээҕи хаары ыраастыырга уонна атын үлэнэн көмөлөһөр сыаллаах тэрилиннэ. Субуотунньук кэмигэр итии ас-үөл тэрилиннэ, араас оонньуулар, сыаналаах бириистэринэн босхо оонньуу лотерея ыытылынна, үлэ-хамнас күөстүү оргуйда. Работниктар урут-биһиги уол эрдэхпитинэ оһуобайдык буолаллар этэ. Билигин даҕаны эдэр ыччаттар маны бырахпакка постоянно бу маай бырааһынньыктарыгар субботниктаан сылдьаллара наһаа үчүгэй. Бу кырдьаҕастарга таһаллара, бу кыамматтарга, оҕотох түөчэлэргэ таһаллара наһаа үчүгэй. Мүрүтээҕи Уолан гимназия онус кылааһын үөрэнээччилэрэ экстрим походтан төннөн кэллилэр. Маннык сырыы гимназия кыһыл көмүс пуондатыгар киирэн үтүө үгэскэ кубулуйбут. Барыл ааптарынан үөрэх тэрилтэтин бастакы дириэктэрэ Валентин Филиппов буолар. Поход сыалынан эрдэҕэс саастаах уолаттары үс хонукка айылҕаҕа сатыы сырытыннаран эттэрин-хааннарын тургутуу буолар. Онон уолаттар быйыл төрөөбүтэ 160 сылын бэлиэтиир Василий Никифоров күлүмнүүр олорбут Нэрэлики диэн алааһыгар тиийэн баҕана, сиэрдийэ бэлэмнииргэ кытыннылар. Уолаттарбыт барытын толуйдулар, толору сыалларын ситтилэр. Бэйэлэрэ да төрөппүттэрэ даҕаны астыннылар, үөрүүлэрэ үгүс. Онуттан бу субботникка кыттан Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр олорбут уһаайбатын олбуорун тутуутугар көмөлөспүт, бэйэлэр кыттыһыыны ылбыт буоланнар олус сэргээтилэр уонна астыннылар. Дьокуускай куоракка Екатерина диэн ааттаах кыргыттар, ийэлэр уонна эбээлэр аатырбыт Катюшаны күргүөмүнэн ыллаатылар. Бу бүтүн дойду үрдүнэн тэриллибит аахсыйаны Дьокуускай куорат Катялара Красноярскай кэнниттэн салҕаатылар. Онтон Матвей Блантер уонна Михаил Исаковскай Катюша ырыаны 1938 сыллаахха айбыттара уонна Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кэмигэр кыайыыга дьулуур, эрэл, таптал ымыытынан буолбута. Онон Катюшаны Дьокуускайга, Москубаҕа, Санкт-Петербурга, Тюмеҥҥэ, онтон да атын сирдэргэ олорор араас саастаах Катялар өрө көтөҕүллэн туран ыллаатылар. Мин бэйэм ансамбль руководителэ этим. Дьүрүскэн Оһуор диэн ансамбльлаах этим. Онно сылдьыбытым, ол иһин ыллыыр буоламмын миэхэ бу биллэриини бу үс хонуктааҕыта элбэх киһи ыыппыта. Катя, бу эн бырааһынньыгын, бараҥҥын олох ыллыыгын да диэбит курдук. Аны интэриэһинэй баҕайы эбит наһаа үчүгэй буолар эбит дии. А так ыалдьа сылдьар этим, ону пока биллибэт иин диэбитим, онтон үтүөрээт даҕаны сразу олох ох, олох барар эбиппин, хайаан даҕаны барар эбиппин, хайаан да бу атмосфераны биллэхпинэ табыллар эбит дии санаатым. Маринка дыбарыаһын ротондатыгар Галина Кривошапка аатынан Судаарыстыбаннай филармония Арко Арктика ансамблын кэнсиэрэ буолан ааста. Музыканнар аан дойду классикатын кытта «Вернуть наследие» бырайыак чэрчитинэн сөргүтүллүбүт Саха сирин композитордарын айымньыларын толордулар. Онон бу күн Петербург куорат олохтоохторо оркестр сэдэх партитуратын кэрэхсээтилэр. Тоҕус сылларга сүтэн-оһон хаалбыт айымньылар отучча сыл буолан баран саҥаттан дойду култуурунай киинин куоратыгар дуорайдылар. Оттон Саха сирин артыыһа балет үрдүкү наҕараадатыгар тигистэ. Опера уонна балет тыйаатырын сүрүн солиһа «Золотая маска» бириэмийэ номинана Валерий Аргунов «Душа танца» бириэмийэ лауреатынан буолла. Бу Арассыыйа балетыгар биир саамай үрдүк наҕараада буолар. Маннык бириэмийэҕэ ааттара хореография искусствотын көмүс пуондатыгар суруллубут артыыстар тиксэллэр. Ону Дьокуускайдааҕы балет оскуолата дойду үрдүнэн бастакынан ылары ситиспитэ. Үөрэн-көтөн, киһи улаана майгым улаатан, улахан атын артыыстары көрөн, хайдах кытталларын, бэйэм өссө үҥкүүлүөхпүн баарабын үчүгэйдик. Мин сөбүлүүр балетым былаана «Спартак». Барыларыгар бу «Спартак» буолуон сөп дии, Юрий Николаевич Григорьевич туруорбут балета. Ону крас үҥкүүлээбитим. Мин булан сөбүлүүр оруолларым быдан сюжетнай, быдан драматическай ис санаан бартын таһааран хайаабыт оруоллары сөбүлүүбүн. Уонна түмүккэ спорт сонуна Олимпиада үс төгүллээх чемпиона Бувайсар Сайтиев сырдык кэриэһигэр Грознайга ыытыллыбыт Арассыыйа первенствотигэр көҥүл тустууга Саха сирин бөҕөстөрө биир кыһыл көмүс уонна икки боруонса мэтээли ыллылар. Виктор Яковлев 61 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа кыһыл көмүс мэтээл ылан чөмпүйүөн аатын сүктэ. Түмүктүүр киирсиигэ Чечня Өрөспүүбүлүкэтиттэн Усман Индирбаевы 5-2 ахсаанынан кыайда. Лев Павлов 57 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа боруонса мэтээл ылла. Василий Григорьев 65 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа эмиэ боруонса призер буолла. Уолаттары Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ итиэннэ бу түмүк саха тустуутун оскуолатын күүһүн өссө төгүл бигэргэтэрин тоһоҕолоото. Күнүскү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.